Ku nos a pasa un lei di ombudsman. Kiko e lei aki ke men? Defensor di pueblo. Nos mester bisa danki na prome luga na e initiatiefnemer Edgar Vrolijk, e voorzitter di Staten, ku a refina e lei aki pa pas'el i e ko esunnan ku a firma mei den e lei, señora Shalini Tromp-Lee i tambe Misha Raymond, pa a suporte den e lei aki i nos a pas'el. I pakiko awe hustamente ta mustra e importancia di dje. Mañan ta bai tin un caso hopi penoso, hopi doloroso den den corte di Aruba. Kòrda, Aruba tin tres poder, e parlamento ta uno, cu ta e parti legislativo, gobierno ta e otro, cu ta e parti ehecutivo, pero e parti husticial, e parti cu ta regarda corte mañan, Un ex minister, un ex voorzitter di Staten ta bay haya su condena pasobra el a pasa door di un un proceso caba di ley na unda e ta te awor ki nan na e corte di casacion y a lo bay haya su veredicto y den e caso aki nos mester bisa pakico ombudsman tawata importante pasobra nos sa cu defensor di pueblo e whistleblower por a duna señalnan. Kaba ku por a evitá, prevení, un minister di yega asina leu, manera un kaso ku lo bai susedé mañan ku señor Paul Croes den den korte. Si akaso bo ta tin un ombudsman, hopi kos bo por a prevení, no solamente pais Aruba, pero tambe e persona en kuestion ku ta hasiendo e aktonan aki. E no ta solamente pa kondená bo, e tambe ta pa prevení ku konan asina no lo pasa, lo prevení di bai na e nivelnan ku el a bai. I lo bai tin otro, pasobra nos sa ku no solamente ta kaso Ibis, pero nos sa ku tin mas kaso manera avestruz, tin diferente parha kaba i asta el a bai tene un mata awe ku ta e ma nan a kambia e alwe den e kaso aki pasobra ya e ta un logikamente un mata demasiado apresiá pa Aruba. I den e kaso aki nos sa ku tin un reeks di minister di signatura berde den e kaso aki den den investigashon. Mañan ta un di e proménan i mi kier a bisa ku e ombudsman mester a bin hopi promé pasobra Aruba lo por a skapa e kara, e bèrgwensa, pero tambe e minister di kometé aktonan asina leu ku mañan e tin ku risibí un veredikto riba dje.